Ja nie wiem co tu jest, co jest grane. Ja widzisz, już zajrzek jest dostępny. No, No. mi przyszło, no. I powiem pieroństwo, wiesz. Wkurzające, nie? No strasznie, strasznie ci powiem. No. Kurde, to jest ach wręcz. To na obraz jest. No powinno już być wszystko. No zaś mi się tu pieronie. Ale to już smola. O, No, tak to dom i już to smola, bo kurczę. Nie wiem, wiesz co, nie wiem co jest przyczyną, nie? Bo nie chce mi się wierzyć. Coś musi być wina komputera, że on coś blokuje, bo tak wszystko, widzisz, gadaliśmy na imprezie, wszystko było dobrze. tak. A I ani razu nie przerwało, tak, no, masz rację. No, rzeczywiście, tutaj na gąbka idzie, a impreza też potrzebuje neta, nie? no, coś albo na komputerze, albo no na komputerze coś musi być, nie? Na pewno, jakieś masterowniki może? Właśnie nie wiem, czy sterowniki by były jakieś. Nie ten. No i potem widzisz, ktoś miał zaglądał i widzi, że się to zepsuło i a to srom, nie zaglądam na niego, nie? Tak. No. No, bo to, tak, to jest prawda, to szybko ludzie poddają, nie? Mm. A nie myślałeś o stacjonarnym komputerze? Kurde, no ale słuchaj, tak jak my go dali, najpierw muszę wakacje spłacić. Aha, No, no. że jak to? No nie jesteś w stanie pochytać, jak się to go do wszystkie wrony za ogony, no. No ja. Cel Brawo utracony. Ale widzę na razie wszystko sam chodzi. No zaś widzę, że tych chłopców nie ma, no. To byli i na mnie nawet zaglądali. Ale remis dzisiaj nic. Aha, no, tylko ten jeden. I tam patrzałem, to dzisiaj miał chyba live'a, nie? Remi miał. Znaczy, no nie wiem, czy miał live'a, czy no puszczał jakiś tam filmik, nie wiem, nie powiem ci. Aha, no. No, zobaczymy. Ja to tylko misja przejąć 3 punkty. A, to filmik puszczał. Kurde, tym moplikiem się loto po całej tej. To ja z tego Battlefielda wyjdę, bo to... Ja tam się nie doczekał, kurwa, żeby mi się To czekaj, to inaczej zrobimy, stój. Też, czekaj. No. Bo jak ten, czekaj, wlyź sam. E, wyjdź. Dobra, to się już tam skończyło. No i widzisz, zajść teraz kuźwa 5 minut, 10 minut, zajść normalnie wszystko łazi. Tak. Nie wiem co jest. No bo kurde, to co innego jakby na samej kompie, wiesz, robił, ale No. czekaj, ja nie wiem czy ty masz las hmm. F1 imię kara podbój, tego nie możesz. Jakby cię tutaj, kurde. A bo ty se później jakoś gra, ja do ciebie dołącza, co? O. Aha. O, i to będzie wrzakon najlepszy ten. No, no. A jaką grę puścić, no? Znaczy w Battlefieldzie jakoś mapa, wleź se i ten. Aha. Aha, dobra, czekaj. No to czego, bo muszę jeszcze raz włączyć, bo go wyłączył.
tak chyba będzie szybciej. No, to będzie chyba bardziej logiczne i ten. Tak. Priorytet imprezy, czatu, dźwięku. Aha. No, myślę, że mi się też internet wrócił. Wczoraj o pierwszej, nie, o 12 w nocy do mnie ziomek klupie pod okna. Kurwa, Tomek, pomóż mi, bo nie mam ten licencja, mi się jakoś podupiła na PlayStation, no tam z bratem konto dzieli, a ten Call of Duty. No. Kurwa, jak to ta licencja przewrócić? Ja mówię, dobra, to chuj, zejdę. Szedł na dół, kurwa, mu to zrobiłem. No. Patrzę w pół do pierwszej, a na szóstą do roboty, nie? A hopie. Siur, zagrał się na chwilę. Tak jak się zagrał, to że wcześniej kurwa 15, nie? Że siedział, no, kurwa. 2 godziny spania, kurwa, opie. Taki wydupiony ty robisz. Ja? pierdolę. A to nie, to ja ci powiem. Mi się od poniedziałku stanowisko pracy zmieniło, także ja nie wiem, znaczy i w ogóle godziny pracy, bo ja będę teraz, bo Sztyzrzech robił teraz na rano prawie pół roku. No i teraz, że jest wywalony na zmiany, nie? Aha, I teraz pójdę do roboty, to pójdę o 11, a przyjdę koło 8, 9, nie? Na wieczór. aha, aha. No. No ale znaczy, a na którą będziesz chodził? No, o 11 już powinien być tam na firmie, na kopalni, nie? Na hali. Aha, No. aha. I no to wiesz, bo to jest tam teoretycznie w robocie jest tak na 7,5, ale się wiesz jeszcze okąpać niż ty na dole, nie? 7,5, nie? Aha. No. No teraz jak na przykład pół roku przybierał, nie? Ja praktycznie był na dole, czekaj, 8,5 godziny, coś takiego, nie? To... Czekaj, ty pisze, nie jesteś liderem imprezy? Ale to dej, okej, to ja tam dołączę. To nie ma żadnego problemu. No. Widzę, kurde, ludzie, 5 osób na streamie, ale mało kto pisze. Się chyba wstydzą. Wstydzą się chyba pisać. No. Czekaj, obejrzę, czy już mi to w końcu tam działo. Nie, nie działo. Wszystko się spieprzyło. Tam wiesz, nie co miesiąc, ale kurwa, jakieś spotkanie takich jak was, tam youtuberów czy coś, wsiąść kurwa, gdzie spotkać się, wiesz, monitory każdy ma, parę konsol i kurwa tak ze 2 dni ze posiedzieć, live'a Kuźwa, hopie. Tak, jak... Ja ci powiem, jakby my coś takiego taką impreza, bo kiedyś... Możecie wyświetleć, Słuchaj, kiedyś się to no. Kiedyś się to nazywało LAN party, wiesz? Mhm. Opie to. Tam party, no. No, to kuźwa, taką imprezę opie, rozumiesz, zrobić to ja cię kręcę. Fajna rzecz, nie? Pomysłów zawsze jest dużo, nie? No. Rzeczy. To kurde. Tutaj widzów przygotować, że wiesz, jest wyjazd, pyk, tu zaś... No i co, grosz? Zaś jakiegoś vloga wrzucić. No ale naciskom nie mogę nic ten, nie mam chuj. Ja chyba nie wejdę tu. Ale nie, jakoś w ogóle gra, żeby są włącz... Rację. Są... Szybka gra. No, włącz szybko gra i ja do ciebie dołącza, o. Dominacja, podbój. Obojętnie. Obojętnie co i ja do ciebie dołącza, to sobie pogrumy, no. Tak. No, mam nadzieję, że to się... Widzisz, no komputer, rozumiesz, jak tak patrzę na laptopa, no nie ma problemów, normalnie se wszystko chodzi. Nawet procesor, rozumiesz, mam 40%. Procesor ten graficzny, rozumiesz, też tam 50% jest. No nic, żeby wiesz, żeby jakoś coś ten, no a internet... No nie, internetu masz burzę, nie? 30 mega wysyłania, popieram tutaj kilobajtów, kurwa. Ja mam chyba 150 kilobajtów wysyłania. Ja? Pierdolona. Kurwa.
No mi w tym momencie, rozumiesz, co w internet wysyło, to mi wysyło o 11 mega na sekundę. No. To jest dużo. No. A odbiero... Pobieracie chyba ze 40 albo 30. Nie, pobierania mam 300 mega. A, Ile? 300. Ja mam światłowód. Co? Ja pierdolę. Widzisz? No. Kurwa, jak gra pobiera, to czasem muszę 3 dni, kurwa, wcześniej zacząć, kurwa. Ja? A to ty Kaś tam na boku na boku mieszkasz, czy? No, no, no. A, no to... Na taką, na polu, nie? No i tak się moja ulica nazywa Czekaj. po polsku. Tak, Czekaj, bo nie udało się dołączyć do serwera. A czekaj. Ja ci lubię, że mi tutaj cały czas coś... O, teraz coś skoczyło. O, teraz jest. Teraz jest. Drużyny. Wybierz drużynę. Kogo tu wybrać teraz? Obojętnie, tam bele wleziesz, wiesz? Ja spróbuję do ciebie dołączyć. To tam nie ma problemu, bele ino wleza do ciebie. Czekaj, Jestem na punkcie D, jakby. No, ach, zaś nie udało się do serwera dołączyć, no. Kuźwa jego mać. Czekaj, jakby to do ciebie... Dołącz. O, teraz dopiero. Rezerwowanie miejsca. Wczytywanie gry. No toż zaraz powinien być u ciebie. Dobra, to ja już włączam D, nie? No, spoko, w porządku. Jak Nanek jak przeżyja, bo... Wiesz jak... Przyjdziesz, a to już nikogo nie ma. Ja... Kurwa, o wilku gołtka. Co za kurwa... Pierwszy tam świetnie. Ja no to na gości czekam, proszę mnie tu ustawić, kurwa. A co, piszą tam coś? Bo ja nie widzę, żeby pisali. Nie, na razie nic. No. Ale to, no, naprawdę, Nanek, to byłby też niezły strzał, jakbyś sobie tak tą reklamę czasnął i z tym jeszcze, z różnymi takimi propozycjami, blogi, wiesz. Ja ci powiem największy problem możliwości mojego komputera, no bo widzisz, głupi live, rozumiesz, a on ma problemy, nie? Tak, obróbka wideo, no nie za słabe na takie prace, nie? Tam wiesz, kurde, może jak tam w przyszłości, tam na przyszły rok by się udało jakieś pieniążki zaoszczędzić, to by se kupił jaki tam komputer, no nie wiem, 3000 zł, 4, no, bo ja jest taki, że wiesz, wolałbym więcej dać, a mieć to troszeczkę na dłużej, nie? No. No to wiesz co, tak jak ty godosz 4000 100 euro to możesz. No to około 1000 euro to około by było. No, Nanek dołączył. No. Czekaj, a w której ty jesteś w tej drużynie? Ej, powiem ci, kurwa, nie wiem jak ja to zrobił teraz. Łopatą chuja załatwił, nie? Bo to pojebały mi się karabiny, kurwa, i chuj przyszło, łopatą wyjebałem. Ty kurwa, staro. Czekaj, jakie jest to drużynie, a jak to sprawdzić mogę? Jesteś siły sojusznicze, czy z tą księżyc z gwiazdką? Czekaj, siły sojusznicze chyba. No, toż za chwila nas tam powinno, przy następnej może mapie nas tam powinno... Ale gdzie to? A gdzie to? Na wierchu, jesteś ten niebieski czy ten czerwony? Znaczy czerwony. Anglia czy Hitler? Kurwa, to mój, ale się nie słyszałem. A jestem Anglia. No, toż my są razem. Przejęliśmy cel Delta. What? Tam już jakiś romans biegnie. I chałupie tutaj ale... Jestem w tym domku. W środku.
Kurde, zastrzelił mnie pierun jeden. Jaka ty jesteś? Czekaj, ja spróbuję. Czekaj, ja spróbuję. A jaki ty masz logging? Nick na ten. Romeo. A, no to my są razem, to nie ma problemu. O, to teraz żegnę kole ciebie. O, proszę, teraz ja. Co ja za panem będę biegł. Ja. Tylko czyż mi tak mój tak nie biega szybko jak twój, nie wiem czemu. Straciliśmy cel Bravo. Dobre. Kurwa, jak ma tą maszynę, to czuć, że on wolniej biegnie chyba, nie? No masz taki sprzęt, kurwa, pancerzaka. Za tobą. Aha, Czekaj, bo oni na ten. a ty kurwa. Przejęliśmy cel Foxtrot. Pierun uciekł, ej, by go dźwignął. Tu jest jeden ginter. No jo, kurwa, obcy. Czekaj, o, ktoś mnie. Straciliśmy cel Delta. Dobra, trudno, ja tam się zaraz kole ciebie pojawia. A, tyś też zginął, ja? Wiesz, teraz ja. No. No to chyba była moja najdłuższa runda kurwa przeżycia, nie? Ja? Teraz z tobą, nie? Moim zdaniem ten baty widział, nie? No ja na E, to możesz wleć sam do mnie. A, dobra, dobra. Trzymaj apteczkę! Ranili cię. Zajmę się tym. Wieża? Idzie wieży czy gdzie? Ja się sam chowia, wiesz, za tym. O, pieruna wiele i... Kurde, nie zdążyłem granata rzucić. Cel Charlie przejęty. Sam ich przyszło w pieruny. O, mi wydupił. Straciliśmy cel Echo. No. Kurwa, szpak, niebieskami. Jeb mnie, kuźwa. Ci sam grają. No. Gdzie idziesz? Na dalej? No, te E spróbuję opanować. No widzisz, teraz rozumiesz po restarcie wszystkiego, zaś to wszystko kuźwa działo. Tak. To jest kuźwa, to jest ciekawe jak pierun. Co jest... Naprawdę. A może być też, że był po prostu serwer jakoś obciążony bardziej przez... Nie, to wątpię. Nie ma nic z tym wspólnego. Mi się po... O, Mr. Black, witam cię, cześć. O, spoko, to dołącz, a wpadnij Mr. Black do imprezy, wiesz? To by było fajnie. Na mnie? No, jesteś. Ty, weź tam u ciebie ten, impreza, weź znikła, nie? Weź się to pojawiło. Straciliśmy cel Foxtrot. Nasz cel został przejęty przez wroga. Przejęliśmy cel Echo. Kurde, mam broń, a nie umiem w nią strzelać. Straciliśmy cel Alfa.
jak mrówki się tam rozleciały, nie? Cel Delta przejęty. Hakca. Haha, ja pierdzielę. Gunia hopa, rozumiesz na tym. Na wózku. Przejąłem go. A, wysadzili mnie. Czekaj. Zaproszę go do imprezy. A nie widzę go, Mr. Black. Nie widzę hopa. Apteczka, Przejęliśmy użyj jej! cel Charlie. Użyj tej apteczki! Zajmę się tymi ranami. Cel Delta utracony. Weź apteczkę! A ty gdzie jeszcze? Ja żeś. Jestem za tobą. Połowa bitwy za nami. Mamy przewagę. Kurde, jak to się jeździ. Kurwa. Ja pierdolę. Oby w tego WRC, wiesz? O. Dobra. Cel Echo utracony. Cel Alfa przejęty. Dobra ci. O, fa. Ale nas wysadził, Poszedł. No. No ja go nie widziałem takie. I teraz widzisz, obejrzyj. Późno godzina, spokojno i wszystko, kurde, dobrze działo i nie ma problemu. Tak. Ja tam ino muszę do tych pieronów zadzwonić, czy u nich jakieś winy nie ma. Mm. Cel Foxtrot utracony. Jeb mnie, kuźwa. Co za pierun. Też. O. To ja tu musiałbym pograć, nie wiem, 2 lata, żeby w ogóle, wiesz, dzień w dzień by trzeba było coś grać, nie? Żeby to coś wyłapać. A, myślę, że nie ma tak źle.
Chodź na A jak możesz. No, tam kilometra. Jestem. Mam dla nich granat! Jeb mnie, kurde, z czołgu mnie zastrzelił. Dobra. Mogę cię... O kurwa, czekaj. Jakbyś był medykiem, to byś mnie mógł dźwignąć, ale to jest zaraz. Beleś tam przeżyjesz, to ja się tam dźwignę. Tylko medyk potrafi... Ja. Potrafi to dźwignąć. No. Jestem. Kurde, zastrzelili mnie, no. Kurwa, syn. Nic nie zrobisz, no. W pobliżu znajduje się zestaw przeciwpancerny. A mam nadzieję, może ci się na pewno spodoba ten Call of Duty, jak będzie. Kurwa. Mi się bardziej podoba, bo tu druga wojna światowa i te mapy, nie? Hmm? W ogóle krajobrazy takie, kurwa, tu widać tak fajnie. Tu cegłę, mury, lasy, zimę, plansze takie zimowe lubię bardzo dużo. Bronie ciekawe są. Cel Echo przejęty. No i te zombie jakby dzisiaj zagrał Piotr, że myślał, że za mało dostanę, kurwa. Mnie wystarczył chuj. A, załatwili. Zombie w ogóle jak Takie- tam wydupiły te kurwa zombiaki. Straciliśmy cel Brawo. Straciliśmy cel Delta. Uwaga, że tam granat! Kurde, ale mnie uszczelił pieron jeden siarczysty, ognisty. Cel Charlie przejęty. O ty chuj. A, tu mogę robić. No to psi. A mówisz nam jak Ghost, to nie twój taki temat? Lekko? Ale nie grałem w niego nawet, nie? Nie wiem czy to jest dokładnie strzelanka, czy co to tam jest. No, to jest bardziej taktycznie tam grać. Mm. Masz czterech, ktoś jest, ktoś i... Tam zupełnie on lubił. Ciul mnie kaj skunidzi, co za pieron jeden. U góry. Kurde, Mr. Black miał dołączyć? O, ktoś mnie podratował. Aha, obejrzyj. Dobrze jak się o nim wspomniał. Bo ty może zablokowano ta impreza, nie? To ja? O, czekaj. O, Czekaj, ja nie wiem czy ten... Czy uskoczy teraz?
O, jest, no to fajnie. Jestem. Co orki, wiesz, bo ja nawet nie dał pozór, że jest zablokowana impreza, wiesz? A, nie szkodzi. No, a co ty po... Co ty po robocie, rzezie, czy... Ja idę na 5 rano. O ciulu. No, teraz To cóż tak jeszcze groźnie, idziesz spać, czy spał po południu? nie no, za mało czasu zostało, żebym poszedł spać. Cel Brawo przejęty. Też dobra. A mi się ziewo. A to może jakoś ciężko robota, czy kaj to robisz tam jakiś, nie wiem, na hali albo kaj? Nie, ja u siebie. Jebnie. A to masz swój biznes, ja? No. A, to lightowo, to nie musisz być wyspany. To. Nie no, ja i tak tylko idę chyba na 2 godziny może. Mhm. Uważajcie, leci granat! Jebnie, kurde. Strzelają szpetnie we mnie. Kiedy to było? Dobra, czekajcie, ja się ino idę odpryskać i zaraz przychodzę. Okej. No. Także sobie fajnie pogadajcie razem, a ja zarobię dam. No. Cel Echo przejęty. Piotrze, możemy tu się pogodać. Jeden do A no roboty, może. drugi wolny. Jeden do pracy, drugi ma wolne, no to dobrze. To tak jakby się z głodnym trzeba było dogadać, nie? No. No. Kurwa. Zemsta była. Cel Foxtrot przejęty. Oj. A tego kola już plany jakieś? Grałeś? Interesowałeś? Nie, Nowego? to No. Ja kurde kupiłem go wczoraj i cholera, nie wiem czemu, albo mam coś z internetem nie tak, albo to, bo kurwa, nic nie mogę pograć, nie? Chodzę na parę minut i zaraz mnie wyrzuca. Przejęliśmy cel Charlie. ja go dopiero kupię jak będzie no maksymalnie za 120 zł. No. No jakoś z kolegą na pół kupujemy, nie? Na konto. To tam, No chyba też. to jeszcze idzie, nie? To tam taki kosztów Tak samemu to prawie 300 wyjebać na jedną grę to się nie opłaca. No. Cel Foxtrot utracony. Chciałem kupić, ale zamiast tego kupiłem Assassin's Creed Origins. No, teraz kupiłem. Fajnie. Liczyłem, No, fajna gierka. Naprawdę. Trochę liczyłem, że może więcej tego, bo tam tak obiecali te 4K, a jednak nie masz tyle tego 4K, nie? Bo może dobre Ultra HD z HDR-em, nie? Ale jeżeli chodzi o grę, przygoda fajna. I fajnie to porobili w końcu, że takie te poboczne, że tak masz choćby w sumie w jednej misji, nie? Że nie jest to takie rozwalone jak kiedyś. Cholera mnie to zawsze tak wkurzało, że te rozwalone misje już później sam kurwa nie wiedziałem co robiłem, co nie. A tak tutaj masz sektorami podzielone, nie? No. Fajnie. Mnie co najbardziej wkurwiało to zbieranie tych piór. No. I te zwierzęta zabijać, to też chyba taka marnotrawstwo, wiesz. Ten czas i biegania, kurwa, po prostu. Ale teraz na tych Red Bullach te kody, nie? Są. Tych Monster, wiesz jakie te Red Bulle? Monstery? Cel Delta Mhm. utracony. No
porobili tam na tym Assassinie, porobili teraz reklamę Assassina, ściągasz tego kapsla z tego Red Bulla, z tego Monstera i tam masz numer, nie? Kod napisany na nim. Tam się No logujesz to masz na chyba Ubisoftie, dodatki, nie? no na te dodatki, no. Tam se, no to wiesz, Red Bulla i tak No, kupuje, to sobie kupujesz zamiast takie wielbłąda masz konia i tak dalej. tak. I powiedzmy tych zasobów też tam, kasy też możesz mieć, nie? Dostajesz tam powiedzmy tych 500 tych haderów, czy co to było? Co oni tam mają? Te hakery? Nie. To były te, coś tam Helixa. No, to też. To wczoraj dostałem taki kod, trafiłem, kupiłem Red Bulla za 99 centów, a dostałem ten kod, jak go wbiłem, to wyszło, że to wyszło mnie tyle, jak wiedziałem, że kupił. Jakbym w sklepie kupił na story. No, to się opłacało chuj, nie? Ale to wiesz, to darmo rozdawali, nie? Ostatnio. No, tak? No. No kurwa, widzisz. To aż tak daleko Ale na tym, informacja na nie jestem. polskim Ubisoftie było... Cel Aha, była stronka i tam podawali kody i tylko wysłyszał pisać. aha, no to fajnie. Bo tak to byś musiał zapłacić chyba, nie wiem, 100 chyba drożej. Wygrywamy. No, Za same skiny to nic nie dają, nie? no. A Assassin też teraz taki duży, kurde, jak nie mam czasu, nie wiem kiedy zacząć grać w niego do końca, nie? W sumie przeszedłem Oj. dwie misje, To będzie długa gra. Oj, No. będzie długa. tak. O. Ten synek gdzieś trafił. Ja to próbuję jeszcze być ten, platynę w Syndicate. Ale za cholerę mi nie idzie. Wow. O! Ten mnie tu pozbierał, jeszcze do ognia, no. Lepiej. Ale Syndicate to... Co to teraz? Ja w ogóle chyba nie jestem w temacie. Mówię ci. Assassin's Creed. Aha. Tam tylko z 2 czy 3 trofeami brakuje do platyny. Aha. To ładnie. Zwycięstwo. Ale póki co to w tym roku, co w najlepszą grę grałem, to było Horizon Zero Dawn. Zajebista. No też grałem. Nie przeszedłem jej całej, bo ja to był taki mam smak, mi się fajnie ta historia zaczęła podobać tam jak ona tą dziewczynką w tej jaskini z tym, nie? Te szkolenia, ale później te smaki mnie, jak widzę konie, jak wiesz, jak tam są powiedzmy tam zmechanizowane, to już kurwa to już nie jest mój ten świat taki, nie? Ja to bardziej wolę tego, żeby było tak jak teraźniejszy czas, nie? Tak jak przyszły, to też już nie jest mój świat. No, Ale no, gra no. ogólnie zajebista, to naprawdę, dobra. Graficznie też ładnie zrobiona. No powiedzieć, nie? Ja skoczyłem w tym w platynę, to tak się musiałem namęczyć tym żar słońca. No. Normalnie prawie padę rozjebałem. Ale się udało. Halo, jesteście jeszcze na imprezie? Ja. Jesteśmy. No, trochę mi zetwało. Troszkę głód mnie zabolał, że tam ugryźć skądś tego. Zatwardzenie miałeś. Przyznaj się. Nie, bo jak coś ugryźć, wiesz jeszcze.
ty w jakiej drużynie jesteś? No właśnie dołączą do tego, do Romana. A gdzie? Nie widzimy cię tutaj w grupie. Aha, bo ty go nie masz znajomych. No nie. Ale powinieneś go na imprezie widzieć, nie? Czekaj. Romeo albo Roman. Romeo, no. Kurde, Równowaga drużyn. Aha, to można wyjść, nie? Bo ja zmienić drużynę, co? no ciężko będziesz miał teraz. Trzech, pięciu, nie, Dopiero w następnej rundzie. To wyjść całkiem chłopacy z tego? Czy co? Nie, graj. Do akcji, okej. To ja się kurwa tego konia wezmę. No ja My czekam. na wcześniej w dominacji graliśmy. No, ja czekam mino na wczytanie i ten. Widziałeś Mr. Black, jakie ja mam kurcze problemy, ja pierdzielę. Co chwila, No, coś się wywala ostatnio, nie? no Mhm. teraz widzisz, zaś jest późniejsza godzina, jest wszystko ok. Ale z konsoli mnie na przykład, jakby to był problem internetu, to by z konsoli mnie też musiało, ale na konsoli mnie nie wywalo. Wiesz co, ci powiem, że to chyba zależy ile osób streamuje przez OBS. Myślisz? No możliwe czasem. A, Też może być. Przejęliśmy cel Wątpię. Charlie. Wątpię, żeby aż tak to było zrąbane, kurde. Kurde, zaszczelił mnie jeszcze, ja pierdzielę. A tak mu fajnie Idę na wlozłeś. was polować. Co? Idę na was polować. No też chodź. Obejrzymy jak ci to wyjdzie. A wiele ty, Mr. Black, masz lot? Jak się mogę zapytać? 29 w przyszłym roku. 29? O, ja cię kręcę. No. Stary chłop, wiem. No. Nie Na no, emeryturę już powinienem iść. Są starsi. jeb mnie, kuźwa, który to był? Przejęliśmy cel Golf. A ty kurwa. No patrz jaki chuj. No Czekaj, to zobaczę statystyki. ten tu już... No, zamasz moje, nie? Straciliśmy cel Echo. Straciliśmy cel Charlie. Dobrze się widzi. A gdzie byś tak co?
Na C. A, po coś mu go dał. Bliżej C. O. A to ja już biegnę. Kunia. Ranili cię. Zajmę się tym. Co ty na to? Przejęliśmy cel Alfa. Jeb mnie. Kurwa. Snajper, snajper. Tam. Cel Charlie przejęty. Ta skrzynka rozdupi, to będzie po mnie. Aj ty chuju. Dobrze wiem. Czekaj, dźwigna cię. Stój. Ja. Mogę zająć się twoimi ranami. Weź coś. Dzięki. To się chować. Ty patrz. Jeszcze tam, kurwa, tam... Ach, mnie jebnął. Aaaa, O mam ty cię. świnio. Dobra, mały, idziemy do środka, kurwa, otwieraj. Otwórz te drzwi. Na górze snajper. Może granata? Nie, nie ma już go. Nie ma go. Co? Kurwa. Nandek, widziałeś te, co będą Kurde. w plusie gry? O! Ja, widziałem. Tam ma być ten. No. Jak się to nazywało? Wormsy. Wormsy, a mam kupione, wiesz, na płytce. Ale może będą. Tam on siedzi, tam siedzi, kurwa. Ale może będą PL, wiesz, po polsku. Także, bo na Cel pewno Golf będą. przejęty. Tak mi się wydaje, nie? To No także. to możemy pograć. No myślę, że jakoś tam. Patrzę ci rany, co? Dzięki. Apteczka, weź się połataj. O! No mi z łopaty wyjechał. Snajper tam leży. Jesteś ranny? Połataj. No, dzięki. Janek, co ja bym bez siebie zrobił, kurwa? Nie wiem. Lecę. A co ja by bez ciebie zrobił, powiedz mi. No nie no. Przejęliśmy cel Echo. Apteczkę dla ciebie. Jeszcze się teraz tu. Jak na złość teraz? Ładować chcę, kurwa. Straciliśmy cel Foxtrot. Kurde, nie umiecie dźwignąć już. No okej. Ja już sobie utrudniłem strzelanie w BF-ie. Coś zrobił? Utrudniłem strzelanie w BF-ie. Czemu? No bo masz w opcjach rozgrywki chyba widoczność. I tam jak masz ustawione na im więcej procent, tym mniejszy jest obraz, nie, ale szerszy. Mm. No. Ja sobie poszerzyłem, już się muszę przyzwyczaić. Ale co, obraz żeś sobie większy wziął, ja? No. I co, lepiej się gro? No ci powiem, wszystko jest mniejsze. Aha. Kurde, no. O. Siema. Tracimy cel Bravo. Ja ci dom siema, ty łobuzie. Czekaj, to w opcjach było, ja? Mhm. Obraz. I to masz chyba pole widoczności, czy jakoś tak? Widzisz więcej, ale wszystko jest mniejsze. A na ile ty masz ustawione? Straciliśmy cel Bravo. Na 85. A pole widzenia w trzeciej osobie?
A to nie, nie, to nie. Aha. To obejrzę. Jeb mnie. Dobra. To było jasne. Mimo to jak dominacja. Straciliśmy cel Delta. Proszę, apteczka dla ciebie. Dzięki. Granat, poszedł, uważaj na głowy! Ach, kurde. Pieruniedy. Już nie możesz koło strzelać, no zawsze w nos. No patrz. Dobra, ja idę Kaindiego Smola. Nawet nie zwróciłem uwagi. Ja. Ja idę Kaindiego Smola. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. 8 na C. Jeb mnie. Patrz. Chciałem go rozjechać, ale nie wyszło. No. Wow. Przejęliśmy cel Foxtrot. Pojechał na piściku, ty. A jesteś tam, wrócicie po ciebie. Ja to za nim biegnę, kurwa, patrzę, bierze piździk ciur, to mnie przejedzie teraz. Dobra. Ile? Ale... Mam jednego na celowniku! Jeszcze dostał na pożegnanie. Ale coś popieprzyli z tymi piździkami, wiesz? Czemu? Albo furgają fest. O, Fest się ten... bierzemy. Nie znaczą. Jeb! Że się kurwa przyczali to, co? Widzę to. Było dobre.
Jebnie, kuźwa, pierun jeden. Samolotem? Cel Echo przejęty. Góra, góra, góra. Dobra. Kurwa, jeszcze jeden gdzieś. Nade mną, dalej. Gdzieś tu, kurwa. Mały królik się tu schował. Skakuj, uciekamy. Siadam, kurwa. Skakuj i uciekamy, chłopie. A dzisiaj wiele fabryka dała. Kurwa. Pierunie! Ja myślałem, że ty dupił z niego te. Jest, kurwa, nie wrócę. No. Jeszcze nie. A na jutro wolne? Ja miałem iść na shift, ale jutro mam wolny. Aha, No. No tak, bo tak długo byś nie siedział, nie? no. No, tak bych długo nie siedział, to masz rację. To bo tutaj chyba na pewno jakiś czai się. Albo go brać. Przejęliśmy cel Charlie. Siedziesz! O, pieruna! Plecy! Gdzieś tak to? Ach, kurwa, on tam był. Cel Echo utracony. Kurwa. Tam cały czas chyba w tym samym miejscu był. Ja. Tylko z lewej strony teraz żeśmy go zajęli, nie? Co? Ten sam, no. Ej, ta muzyka u ciebie na negro? Ja? Tak są... Ale myślałem, kurwa, jakie tu puszki jakieś strzelają. Jakby na Ach, szpilku, nie? kuźwa, ale że przyłotą. Połowa bitwy za nami, mamy przewagę. Siadł. Ja, pójdź. Jestem. Tak, plus. Siu. Mówię, że już nie ruchu. Jadymy to opanować. Chciałem tego kurwa tam za tym liczem wiecić, nie? Mm? Jedziesz od prawej strony, ja? Łodżyci! Wracaj na pole walki. A ej, co to ja? Czekaj. Cofaj. Cofaj, zdążysz? Nie. Nie. Kuźwa mać! To im się mapka skróciła. Pieruny sklęte. Ha. Cel Alfa przejęty. Granat leci! Stan. Prezes. No na moździerze. Nie. Cel Foxtrot przejęty. Jebnie. Aż mnie czołg kurde ustawił. Pieruny jedne, świarczyste, zaklęte.
A coś ty tam podjechał? Nie, ja tam się odrodził, wiesz jak, i ten czołg trzeba wykończyć. Kurde, jakimś granatem w niego piznąć. Na pewno tam Mr. Brack siedzi. Wow. Aha, Ja biegnę na A. Ja, ty biegniesz na ja. proszę. A od której strony biegniesz? Od D. Do prawej. Aha. Od B czy od D? Tam. D. D. Jak tam coś? Teraz się kurwa na ładowanie wzięło. Kurwa. I zbijemy z konia zaraz. Wiedziałem. Się kurwa muszą taczkę wziąć, kurwa najlepiej. Przejęliśmy cel Bravo. Ładuję. Cel Alfa Ładuję. utracony. Ale nas pozawiatło, chłopie. A żyjesz? A wy gdzie jesteście? Ja. Chcesz, żebym cię Ten opatrzył? co? Masz tu apteczkę. Na... Co tam gra? Ciulu! Co za pałęcja. Uważaj, tam daj pozór, plecy. Jezus. Kurwa. Cel Foxtrot utracony. Polnik. Polnik na biegu na... O Boże. Przejęliśmy cel Echo. Ja biorę C. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Kurwa. Co się stało? Zdechłem. Oj, oj, oj. Przykro. Chyba na mnie krają. O ty! Ten kurwa. Kurwa, trafiłem chuja. Tracimy cel Bravo. No, patrz. Jeszcze gdzieś leży na niebie. Cel Charlie przejęty. Dobra. Straciliśmy cel Echo. Weźcie? Ale się tam po skałach spiną, wiesz? Aha. Dobra. Przejęliśmy cel Foxtrot. No. No już myślał, że jakby on mnie wyjebał, to chłopie, by powiedział, że tu same terminatory tu biegają. Kurwa. To by ci wybiło, pra? Ja. No, przynajmniej konia Cel zaatakował. Charlie utracony. Problema nie jest. Jerona. Cel Echo przejęty.
A ja biegnę na A. Niespodzianka. Turkish Army, kurwa. Przejęliśmy cel Delta. Kurde, przecież no... Ja pierdolę, noż, kurwa jego mać, ej. 2 razy go nożem chciał jak dziabno nie szło. Kuźwa. Ta już gra też schodzi na psy, ej. O ty świnie. Ten granat jest dla nich! Chodź ty, kurwa. Jeb mnie, pało pieruńsko. Kto to przejechał? Kurwa. O ty! Jakiś Hans mnie dopadł. Kurwa ten sam, no i ja pierdolę. Trzeci chyba 4. rozpód wyjebał, nie? Janek, jesteś tutaj? Ja zarobię da. Ja biorę G. Jest za chuj. Przejęliśmy cel Charlie. Jestem na Nexowie. Jak zawsze. Za plecoma. Cel Delta Spoko. utracony. Jest, na rogu. Tutaj. Może go? Nie. Kurde. Dobra. A obejrzyj, by mnie prawie trafił. No, bym cię tu skłonił, wiesz. Dobra, to można iść, nie? Straciliśmy cel Charlie. Czekaj, niech to się włączy. Celów, zajmijmy się tym! Tutaj. No, gdzieś stanę w boku. Na razie to będę cię krył. A włączyłeś to już? Ja, to już tam się cykło. Chodzimy na moplika. Czy co to tu je? To tu je nie, to tu idziemy. Przejęliśmy cel Echo. Chcesz jechać, to jedź. Poziom, ty? No jedź. Czekaj. Jedyny. I rozumiesz se przytrzymaj se L3. A, mów. No. Będzie to samo, nie? On tutaj dalej jest. Ja, to kręć tam, kręć tam. No, dobra. O, jedzie na koniu, czekaj. Jeronie. Bierzemy go, kurwa. Nie umiem w niego trafić, ej. Ja może z... Wyjebał. Za daleko, nie? Się nie da. Tego widzisz teraz? A jedź tam na A, jadymy tam na A, cisniemy do nich. No. Tam jest, nie? Prawy. Tu nie ma. Tu jest. Dobra. Tu można wyskoczyć. Nie, nie wyłaź. O. Nie? Nie.
przejęty. A jest, rzeczywiście. A to musisz do tej flaki zawsze podbiegać i ją ten? No czekaj, przesuń się, bo ktoś w nas ładuje. Wyskakuj. Przejęliśmy cel. No nie wolno. Przejęliśmy. I zacznę. Kurwa. Kurde, nie umiem go. Billie Jean, debil jeden. Nie umiem go trafić. Zobaczcie maleństwo. Onkel ci kurwa zaraz do... Unkel, unkel. Ludel kulą ci dupnie. Straciliśmy cel. Kurwa mać! A powiedz mi, słyszysz, Romek? Tak. No? Ty przecież wiedział na ten gips dekce, czy masz sztrum w Byrnie. No ci masz kurwa prąd w głowie, nie? Cel Charlie przejęty. Znaczy u nas to zaś na gipsdece w suficie, czy masz w lampie prąd, nie? A w gipsdece, w gipsdece. Ja w gips... No sztrum, ja w Birnie, no, w żarówce, nie? No. Teraz, że to do końca dokładnie zrozumiał, ale to też tak fajnie, że zrozumiał, bo to tak jakbym się kogoś zapytał, czy już kurwa teraz prąd tej czaszce albo nie? Aha. Też tak możesz komuś przytupić, nie? No. Bo Byrne, to tutaj tak mówią częściej, to że w Byrne to, że w głowie czacha, nie? Aha, no. No, to co, już kurwa sztuk Byrnia, no nie. Przybył pociąg pancerny wroga. No, ale to mamy, ja jestem za tym, żeby na pewno jak będzie ten tam wszystko ten, to żeby się ustawić kiedy, kurde, i naprawdę siąść tak fajnie, nawet taką live'a zrobić, pograć w kilku, wszyscy monitory, telewizory podłączone, kurwa, żryć i grać, i się śmiać. Danek, a kiedy my będziemy grali w tego Drive Cluba? Drive Cluba? Ja nie wiem, no trzeba się zgodać. Ty w ogóle, że jest tam na tej ekipie Nanka. Prawa. O, Brian, widziałeś? Ja mam ściągnięty już. ja też mam, ale Prawa. jeb mnie, kuźwa mać. Nie, mi chodzi, żeby się po prostu kiedyś, kurde, zgodać na jakiś konkretny dzień, ale bo na fejsie ta ekipa Nanka. Albo Nanek 2386, żeby się tam napisać i się tam zgodać. Bo ja Drive Cluba aktualnie ją mogę teraz to zgasić i odpolić, nie? No. Ale ja nie wiem, czy Romek sam ma. Drive Club? No? Nie, No. nie. To są auta, nie? Ja. Mhm. Nie wiem. A powiedz mi, Nie, no. Mr. Brack, kiedy ty tam masz poziom? A żebym ja pamiętał, Ja idę coś do ryja. jak ja w to grałem, jak to było darmowe w plusie. Cel Foxtrot przejęty. Żartujesz. Ale to kupił. No. Kurde, jakie off-topy robię, nie? Ja nie ma człowiek biznesu, nie? Tak ci powiem. Kurwa, zgasił mnie, no co za pieron jeden. Straciliśmy cel Delta. Ale wygrywamy, no. Wiele tam, o jak fajnie, 8 do 22 zabitych. Znaczy 22 mnie razy zabili. No to naprawdę daje się... Chociaż ostatnio w plusie były fajne gry, ale to co jest teraz na listopad to jakaś porażka. Straciliśmy No, ani cel mnie nie Fox. nerwuj, już co. Dobrze, że on tam nie, ja nie wiem do kiedy tam on dokładnie, ale... Chociaż Wormsy to jeszcze fajna gra nawet.
No fajno, no, tylko że ja mam ta wersja angielska, wiesz? I nie wiem, czy nie musiałby ich odinstalować i spróbować tam zainstalować ten, nie? Nie, no chyba nie. Poczekamy do wtorku, zobaczymy. Ja. Nanek, jaka ty jesteś? Na jakim ty jesteś? Nie, ja. Co? Ja sam, rozumiesz, ładuję w ten ich cuk. A, O, pieron jak spierdzielił. Obejrzyj. Tak spierdzielił. to było z buta jeszcze. Ładnie. Jebnie, kuźwa. Ale Ale nie, obejrzyj, jakbyś się ktoś zaglądał na mnie na tym szczylą w pierona, a on miał pierwszy. Cel alfa przejęty. Nie dam tak pieruny jedne, ja wam tak nie dam. Straciliśmy cel Echo. pała. No kurwa jebana. Nanek, uważaj. Jep. Wypadek. Wypadek przy pracy. Granat mnie mój pokonał własny. To Padosz, Mr. Black byś był chętny, ja? Ja w ogóle... No. Kurczę, ja ci powiem tak. Co my to mieli grać? Z Izim i Przemo mieli grać w Destiny. Nie Destiny, The Division. Miałem grać właśnie jeszcze z kimś, coś A miałem. to mam, jakbyś chciał. Kopa. No to też mam. Ale ja mam tam niski poziom. Też się schęcił. Ale kurde, Ja mam- wiesz co ci powiem, ja by to chciał w końcu przejść, bo... Ale to można zacząć od nowa. Czyli można zacząć od nowa live'a zacząć, ładnie, nie? No. Też idzie, nie? To wtedy wszyscy by mieli to samo i byśmy się rozbudowywali też równo, nie? Bo ty Nanek byś chciał ten, serię na YouTube'a zrobić, nie? No, jakby Tego. tak było można, nie? No. No to fajnie by było, John jakby tak Cena. właśnie od początku, jakbyś tak od początku zaczął go, nie? No. Byłoby chyba najlepiej. John Cena, co tak słabo? No tak mi idzie dzisiaj, kurczę, no. Jestem może troszeczkę zgorszony tym, że jest druga w nocy a miałem już wcześniej grać, a chłopie nic nie szło. John Cena, Cena jest ciepły i nie gra. on jest ciepły i nie gro? A cię koment, że No. druga w nocy to... Druga w nocy to... No. To w Ameryce teraz jest która? 14? Znaczy się Nanek, jakbyś ten, chciał coś do koopa, to byś mi tylko te tytuły podał, zobaczył co mam. W Znaczy, razie to można zawsze jakiegoś koopa zrobić. znaczy ja jest chętnie, zawsze chętnie i no niech mi ktoś powie chętnie do gry, także... No ja chętny na Division bym był, na 100%. Ja też. Przejęliśmy cel Delta. Chłopie, No to czekaj. chyba można czterech wziąć, nie? Mogę opatrzyć twoje rany. Czterech można wziąć chyba do koopa na Division. Ja. No, tak, 4. Masz apteczkę! No. Bo to tak, raz tutaj Battlefield to nie mój, znaczy nie A, mój. no ale- Ja jestem za słaby tutaj na takie Mogę zająć się rzeczy. tymi ranami. Co się stało? Zabiłeś mnie. A przestań. Tak? Tak, Jebnie granatarem. zwycięstwo i tak. O, Las jest zajebisty. do las. No, do las. John Cena, no widzisz, no nie było mnie, bo nie umiałem live'a odpalić. Za cholera, opie. Nie umiałem live'a odpalić, rozumieć, cały czas mi coś wybijało. W ogóle nie umiałem jak się internetowo połączyć, nie? I przez to z wami nie grołek, bo tak jak ostatnio grołek i też mi to nie włączało się i...
Pozdrawiam Johnie Cena. Ja, John Cena. 315. A John Cena, dlaczego ty jeszcze nie śpisz? No słyszałem, że tam zajebistą mieliście gierkę. Te A no, chwilę grałem też. Ja? Kurde, ja ci powiem, moja konsola jak się grzeje. Na środku, nie z tej strony jaka jest płyta i no obok, tam masz USB. Na środku. Też się postrawiał. Dzięki. A John Cena, jak wleziesz w opisy, tam masz komendy do tego. Czekaj, już ci są puszcza nawet. Ja go zaprosiłem do imprezy, ale chuj nie chce wejść. No. Dobra, ja was tu poszukam. Gdzie wy reszta są? Ja jeszcze nie wiem. Równowaga została zachwiana. Aha. O, to lipa. Znów poluję na siebie. Od kiedy byś tego Division chciał zacząć? A no kurczę, nie wiem. Jest otwarty na wasze propozycje. Teraz będziesz miał drugie zmiany, ty, nie? No ja teraz, ale to już kurde, chyba dość długo będę. No. No. Pod rząd będziesz miał same drugie zmiany? Powiem ci, nie wiem jak mnie tam podzielą, nie? Ale ja zaś Pewnie najlepiej jakby tak do południa nagrywać, co? Albo po południu. Do mnie? Aha. Nie, No. ja ci powiem, ja W jest... sumie no, to zaślanka nie ma, nie? No. Jest nocny Franek, wiesz? Ja nocny Franek. No. Ja na przykład Znaczy, ja mam w następnym tygodniu nie wczoraj, ale w następnym. Znaczy no nie w tym co teraz będzie, to w następnym mam drugą zmianę, także mi by pasowało zaś. Jak ty masz cały czas teraz przez jakiś czas tą drugą zmianę, no to przez tydzień mógłbym tak. A to ja nie wiem, wiesz? Spadnie mnie ciśnie. Nie wiem jak, na pewno Zresztą, A na przyszły tydzień jak robisz? teraz poniedziałek mam na rano. Aha, no widzisz, ja miał zaś na rano, ja miał prawie pół roku na rano, nie? A mi obojętnie jakoś. A to w jaki ty jako ty działalność prowadzisz? Spawacza. Aha, a to może swoja firma, ja? Jednoosobowo? Przejęliśmy cel Bravo. Nie no, mam zatrudnionych, ale wiesz, nie tak na... Nie tak na legalnie, nie? Aha. Tak na słowną umowę No. wstępno. Ale nie, ja tam za tobą cały czas, ale... No wiesz, ci co u mnie robią to mają no... Około 50 lat. Na emeryturze już. Przeważnie. To są tylko drogi. Załatwił? Możesz go? Nie mam, tu tego jednego miałem trafić. Jeb mnie kiedyś. A cię schował w tym pociągu, no? John Cena, wbijej, a nie dyskutuj. Pójdź sam pogadać. No, chodź. Przejęliśmy cel Charlie. Tu i no, pójdź John Cena na imprezę pogadać. O ty kurwa. Chodź, Sina, chodź. Nie krępuj się. Ranili cię, zajmę się tym.
ty dalej w tym pociągu siedzisz, czy nie? Nie. Kurwa. A kaś ty je? Zdechły. Oj, oj, oj. O kurwa. To gdzieś tu jest. Kolega. O ty kurwa. No proszę. Tracimy cel Charlie. Apteczka dla ciebie! Ale chyba trochę to zajmie, patrząc na liczbę graczy. No, a ile z graczy, czekaj. O ciulu. 2 dni grania. No, bo już wiesz jak. Już jest późno godzina. Przejęliśmy cel Delta. Też mało kto chce gro. Może by my coś jakby szło? No jak dziś... No mów. Może by my jakoś inną gra też pykli, co wszyscy mają, nie? Mogę zająć się twoimi ranami. Ja to tam mi obojętnie. Ja mam Battlefielda 4. A to ja zaś nie mam. Kurczę no. Kurczę, to mi to jest. Patrzeć ci te rany? Apteczka, weź się połataj! Tracimy cel Delta. Kurde, ale ładowałby mnie, no. A to tyś we mnie strzelał. Nie, nie, ja w ciebie nie, tu jest inny. Oj. Spróbuj se, Romek, tym, medykiem pograć. No. Kim? Medykiem? No, No. W ogóle. To apteczka dla ciebie! Ale to medyk ma jakieś tam specjalne zadanie praktycznie, nie? no ale masz aptykę, Skupiasz się. No. masz na przykład to jest aptyczka, masz ten... A punkty tu i tak są pisane za przejmowanie, nie? Aha. No. No tak, no tak. Żeby być na pierwszym miejscu... Zadanie. No. Żeby być na pierwszym miejscu nie musisz nie musisz wszystkich zabić i no musisz jak najwięcej przejąć, nie? No, no. Tracimy kontrolę nad celem Delta. No to medykiem praktycznie... Co to był nasz? Wszystko. Chodźcie do mnie, chodźcie na D. Wszystko. Chodźcie. Ja tu Straciliśmy czekam. cel A Delta. gdzie jestem? Ci tu gdzieś czai na pewno. Ale i tak wygrywać póki co. Przejęliśmy cel Echo. I rom pom pom. Jeb mnie z tego shotguna. Co za pieron. No to shotgunem to powinien usunąć w pizdu. Nie no, A, nie ma źle. Gra jak gra. a gdzie on jest, że ci dojechał? No tyś poleciał jedną stroną, a poleciał w drugą i tam mnie dopierdzielił. Teraz poleciał na E. Aha. Dobra. Cel Charlie przejęty. Jeb! Count tam był, tam jest za murkiem. O kurwa! Dopadnie. Straciliśmy cel Echo.
No i widzicie, teraz przeszło godzina, kurwa, wszystko działo na ten. A No. jak cza, to nic nie działo. Tak. No to ci powiem, to chyba od serwerów zależy. Nie, po mi prostu się to wydaje, może waleć. coś ten OBS, coś nie tak. A w Black Opsa trójeczka jeszcze grosz? Cel Delta Ja? przyjęty. No. Ty już rzadziej. Ja jeszcze nie miałem Black Opsa. Nie miałeś, nie grałeś w Black Ops 3? Nie. Ja myślę, że cię na Black Ops 3 poznałem. Call of Duty. Nie, no chyba na BF-ie. Mogę opatrzyć twoje rany. Black Opsa dopiero kupię. Ale trójeczka? Ta staroczy? No. Widziałeś, że nie ludzie, kurwa buda. Nanek! Co? Mogę opatrzyć ci rany. Nie. Podnieś mnie. Jakbyś mnie zabił. Trzymaj apteczkę! Chuj, chuj. Ja się muszę odwdzięczyć. Tracimy cel Delta. Lewa. Granat. Jebany! Kurwa też. Siema! A popa, no proszę, no. To co, serdecznie witamy. No. W kolorach. Kampera. Ej, no nie kampiłem. Wygłupiam się. Kontrolujemy wszystkie cele. Cel Delta utracony. A ktoś tu na dole siedzi. A... Opatrzę ci rany, co? Jebany, uważaj! Pięknie. Teraz jak podniesiesz moja broń, To może cię podnieść. jak podniesiesz moja broń, to możesz mnie podnieść. Przejęliśmy wszystkie A, cele. to już za późno. Czas minął. Kurwa. Dobra, ja cisnę na E. Kierą, chujowy. Check it out, check it out. Siekiera, Ja siekiera. po ciebie idę. Toż pójdź. Jezus! Jakiś łobuz mnie zabił. Zbliża się Nie pociąg tu, nie tu. pancerny wroga. Tarariara. Tu mamy pociąg. Tam. Nie, nawet... A to ty, Romek, nie masz tego Drive Cluba? Nie, drive club nie. Przybył pociąg pancerny wroga. Ale to... Kurwa idzie. O, fuck. Z przodu nawet. Użyj tej Oj, apteczki! oj, oj.
Straciliśmy cel Alfa. Ja pierdolę. Żyjesz? Tylko kurwa. Ja. Apteczka, użyj jej! Na jaki to zmieniłeś ten... widoczność? No. Fajnie wygląda, nie? Znaczy ja nic nie zauważył, żeby coś inaczej było. Bo Połowa bitwy ty grasz za na nami, monitorze mamy czy na telewizorze? Telewizor. A ja nie zauważył, żeby coś było mniejsze. Może ty trzeciej osoby zmieniłeś? Nie, to tylko zmieniasz widoczność i tam się obraz robi Pole widzenia. Straciliśmy cel szerszy. Brawo. No, pole widzenia się robi szersze i trudniej trafić. A to wiemy jak to zaradzić, bo to dowóż sterowaniu. Czułość drążka żołnierza, dołóż sobie na 60. Czułość drążka to masz wysoką. Ja mam na 30 chyba. No ja to mam dźwignięte. Przejęliśmy cel Alfa. Kurwa! Już tu kurwa łazi, ale... Chodź, idziemy tam dalej obejrzeć co tam u nich słychać. Ja. Ja. Cel Charlie utracony. Traciliśmy jeden z celów, zajmijmy się tym! O ty kurwa. Cel Brawo. Jebany kurwa, tu leży pod flagą. Pederasta. Leżał. Mogę cię jakoś uratować, nie wiem. Teraz już za późno. Legaj na zol i... Czekaj. Weź apteczkę! Ale zostaję, mam dupę. Będzie w tej ciulatej drużynie. No. Kontrolujemy wszystkie cele. Lepiej my tu z Romkiem w tej lepszej drużynie, to widzisz. Apteczkę dla ciebie! Straciliśmy Dobra. cel Delta. Lecimy na cel Delta. Ja tu jestem. Granat poszedł, uważaj na głowy! Jeb mnie! Mister Pała! Co za pała! Ale was podnosi przynajmniej. Masz tu apteczkę! Przejęliśmy wszystkie cele. Pa! To Romek ma lepsze staty niż ja. Co? Masz lepsze statystyki niż ja. To chyba kurwa dzisiejszym faktem jakimś, no. Bo za tobą biegał, kurwa.
Może przez co, może... Jak to? Może z kuli tego. Ciebie dupną, a ja kurwa dobiją. Ale ja ci powiem, ja lubię taką gra, wiesz? Ja ci powiem, ja lubię do przodu i w ogóle i ten... No. Nie tam kaś z tyłu kampić, to jest do mnie nie jest ciekawe, nie? No. Ja lubię się cić na akcja i... No, ja taki dobry nie jestem, dlatego mnie zależeli na pewno lepiej. Ale ja jak też... wprowadzi się Słyszysz, do ja też tego. nie ma dobrej, no tylko, że ja tak lubię, wiesz, na ostro, zaraz atak i... No. Ja też lubię takie, wiesz, czaić się, kminić, rozkminiać jakaś taktyka, nie? Kurwa mać. A to kolega do trybu dołączy. Co? To kolega do trybu dołączy. No. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. Cóż, to musisz petycja napisać do tego. Co? Petycja do Quickpola. Co ty jest? Nanek. Co? Kostałeś ciś. Ja. Co ty kostałeś? O, ta pozycja to była dobra. To masakra pisał. Ja. Ale widzisz, Quickpol ani nie powiedział, czy mu się to podobało, czy nie. Powiedz mi, kaś ty je, Ginter. Bo by chciał show zaszczelić. Panie, odzyło się. Chyba na To blisko. Ja nie na obejrzyj. Nie na I nie tukej. Za nami, za nami. No chodź. No nie chcę cię pójść. Mr. Black, chodź, no nie chcę cię. Kocik. Okej. Porażka. O, i 7 widzów. Nie wiem, kto na mnie zaglądał, ale pozdrawiam serdecznie. Też pozdrawiam. Łapka w górę, subskrybuj i donate daj. Ja, No. do 200. No. Nie, ale ktoś cudzy, bo jak tu mam czat użytkowników, to ani nie pokazuje. Może ino kliknął, obejrzał, padł, a pierdola i dodali. Idziemy na dominację? Słuchaj, a może jakaś gra taka, żebyśmy jeszcze razem pograli coś? Coś innego. O. Czy ty no tego BF-a? Nie no, BF tylko nie. Zależy co masz. Ale Rainbow Six macie? Nie, właśnie, kurde nie mam. Czekaj, no na imprezie to obejrzę, co ma ten... Ja mam, ale muszę zainstalować, potem ściągnąć 20 giga update'a. No. Ja to jest... Widzisz, ja mam dysk kupiony dodatkowy, a już mam 500-600 mega zajęte. Ja obejrzę, co sam nasz Romek ma. No, jak wyróżniałeś jesteś. Pierdzielisz. Za co? No. Reanimację 6. O Boże, co za wyróżnienia. Kurde, to wiesz, jak dwie ekipy mamy łosce grali, to by było lepiej. Co? Co? Wychodzimy czy nie? Czekaj. Ja na razie no obejrzę, co by tu szło. A to ja wyjdę. Bradzie co? No. Ja też wyszłem. No. Znikuj w ogóle, dobra. Sam wyszłeś. Ta, a może byśmy w co tego pograli?
Coś z plusa. Oho. Z plusa to Czekaj. ja mam tego... Cholera. Metal Gear Solid. No tu jest taki problem, że... Czekaj... A ty, Romek, ty masz ten? Assassina? No. I jak ci się to podoba? Wolfensteina widzę, że też masz? Ja pierdzielę. Gran Turismo. Ghost Recon. A co to jest ten White Noise 2? Ale to jest tu, czekaj, tylko. Resident Evil 7, czy jak się tego do Batmana widzę? O, No. O. Ale gdzie- dobra gra. No. Szczególnie na VR-a. To grałem, całą przeszedłem. Sniper trójeczka. Kurde, tu są, rozumiesz, gry konkretne. Chill of Lights, to nie wiem, czy to możesz. Chyba, że chcecie sobie pościgać się, to NFS-a nowego. Need for Speeda? No, Ale którego masz? no tego z 2015. A, 2015. No to... O właśnie, Też mam, ale to musiał go pobrać chyba, nie? ej, my się musimy ugadać na jakoś sesja razem. Tam może jeszcze kogoś wziąć. I na przykład, No można. Killing for 2. Na przykład też jest fajna gra. I tak na przykład po pół godzince. Znaczy BF wychodzi pół godziny, jedna sesja, jedna ta mapka, nie? No tak, żeby na odcinek było, nie? Znaczy na odcinek. Tak, na live, nie? Chcę razem pograć. Na zdrowie, Też można. Dzięki. proszę. Ja już moje wyżar. A nam? A ja moje ostatnie też. Nie, wiesz o co, że po prostu ja se puszcza live'a i se tak pogromy w tam. A to co to może gra? No, możemy sobie chyba w tenisa podbijać piłeczki. Nie? Też idzie. Chyba nie wiem. No. A tego Ghost Recon nie graliście, macie go? Nie mam. Ja mam Wildlandsa? No. Mam. Ja pierdzielę, ile on ma gier, ej. W pudełkowych około 50. A on ma 180. Ogólnie to, ja No. Wildlands fajny. jak z biblioteki to mam jakieś 240. Ja Jak starą bibliotekę, pierdzielę. bo tutaj mam, tu tylko widzisz te, które chyba mam pobrane na bibliotece, nie? Na playce. Albo nie, widzisz wszystkie chyba nawet. To co nam ściągnąć sobie tego? The Division? Co to masz? Call No, of The Division Duty, byłby, Infinity Ghost, Warfare, no, Water. no. To mam. Też mam. A to że zgod, bo nie, nawet nie przeczytałem dokładnie. No. Ty nawet No możesz też można chyba tego Call of koopa Duty robić, nie? Infinity ten Warfare, ale beta. Na VR-a. A tu masz, A, beta. a tu masz Call of Duty, ale co to dokładnie? Ale to mam tego, no, pełną wersję też mam tego Warfare, czy jak to tam. Też mam. Multi Ale ja fajne, mam- ale single to tak, no tak trochę nie bardzo. No. Ja to bardziej tak Division, Ghost Recon to takie bardziej gry, które czuję się, że wiesz, że mógłbym na pewno z kimś grać i plamy nie dać, nie? A tak jak No. Battlefield, cośmy dzisiaj grali, no to bez kitu to w szoku jestem, że mi w ogóle Ale się co, udało źle ci nie przegrać szło. z nami.
Ja się zastanawiam, czy ja za zimą jakiegoś pada rumniętego, że mi to tak źle idzie. Co to za impreza? Ja mam jeszcze Sniper Elite trójkę. No, E, też mam czwórkę, Assassin's Creed czwórkę też Origins. mam. O, popatrz, Need for Speeda 2015, widzę, że możesz. No mam. No ja mam, Muszę ja pobrać. mam. Ja mam platyna nawet zdobyto. A, widziałem właśnie. Kurde, jakie gry, ja pierdzielę. Akceptuję Mac Black, Mr. Mac Black, tak? Miło było Blacku. poznać. Blacku, no. Black.pl, no. Miło było poznać. Tak. Nie już jesteśmy wrócili. Tam jesteśmy. Sam dookoła jeszcze Titanfalla 2. Ona też masz chyba, nie? Mm. Ja miałem demko tylko. A, nie miałeś pełnej. Nie, nie, nie. Kurde, Na lekcji tych lata, no już latasz po tych gierkach, kurwa nie wiesz co zagrać, albo to. ja. Tak widzę na YouTube teraz. No po twoich, a nie, po twoich taktykom. Aha! Ty wiesz co, ja sobie tego, mam na płycie The Division, to sobie zainstaluję jeszcze tego update'a ściągnę. To będzie można zagrać. No. O. Ja nie wiem, jak tam macie kogoś, to okej, jak nie, to Romek. ja mam jeszcze jednego tutaj ziomka. Romek, ja ci Co powiem, też z Division na pewno zagrał, no. ja ci powiem, ty, bo ja mam, patrzę, że ty też Drive Club masz. Drive, tak? No, Nie wiem, gdzie jest? Pokaż. jest u ciebie, jest u ciebie. No za chwilę powinieneś tam na live zobaczyć, że jest u ciebie. I tam coś, Ale to jest, on był z plusa kiedyś? ja. Ten No, Drive Club? był, no. Ale Aha, ty no, go no, możesz, no, to- ty go masz 2014, a ja mam to zdobyte, to co ty, to ja mam zdobyte 2017. Sniper Co muszę Elite. zrobić? Teraz to ja go... A ile on kosztuje tak normalnie? Nie, to go możesz normalnie ściągnąć. W bibliotece musisz poszukać. Aha. No. Aha. Jak No, pulsa miałeś, to tak. Battlefield Ja już idę na Hardline. YouTube. Ej, ja już wam powiem pewną historię o tej grze. Pamiętam jaki to był Strzał na trójce, nie? ciśnienie na to było, takie wiesz, parcie. Ja No. wiem jak Peter parna ta gra, bo ona taka i w ogóle. Aha. Może pograli 5 live'ów i gra już była, wiesz, Koniec, no. ja, gra już była EB. No, też mam to. Zakupione. Hardline'a. No. Wolfenstein No, DNF. Ci powiem, że ten, co to było? Hardline? To kampania jest spoko, ale multi to No, całkowita porażka. No. Ja też kompanie takie to gry bym polecał cały czas grać, nie? A powiedzcie mi, macie na przykład taką grę jak Modern Warfare Remaster? Model Warfare? Nie mam, niestety. Nie ma. To jest ten Polewam. zielony... Ja. Mam. To jest Znaczy, zielony kot. No, to mam, no. A to w ogóle Mr. Black nie może go? Nie, Mhm. dopiero kupię. A to Kurde, jest się stara zbieram gra. na te Zbieram się na tą Wiem, ale Paranormal remaster, nie? Activity. Aha. Jeszcze jakoś nie mam zajawki, żeby w nią zagrać, kurde. Nie mam, Ale mi się chce nie ma spać. z kim, bo się w domu to się wszyscy kurwa boją. Ekran. A Nie się... powiedz mi Romek, a baba nie będzie ryczeć na ciebie, że tak pierunie 3 w nocy, a ty jeszcze sam z młodymi chłopcami. Moja żona? No. Ona na górze szczęśliwa tam, wiesz, po pracy sobie leży. Ona jest szczęśliwa, że ja jestem w domu, nikogo na ulicy nie bije. Wiesz co, to jest... Świat jest wspaniały dla niej, jak ja jestem w domu i gram. Nie? Ja? To ja ci powiem, wiesz co, tak by moje komple padali, fajnie, żeś se baba wychował. No. Że ona jest zadowolona, to co ciebie się podoba, to ona jest zadowolona. Tak. No.
No tak to wyszło, Ja nie? akurat sobie... Ja ci powiem, Ja żona akurat- miała ze mną przejścia, sorry Black, żona miała przejścia ze mną takie, wiesz, gorsze i wiesz, to co teraz się po tylu latach zmieniłem też, to też to docenia, nie? Widzi, że wiesz, pierdoli, lepiej siedzę w domu, se gram z chłopakami, z ludźmi, którzy rozumieją przynajmniej ten świat, bo zewnętrzny świat dla mnie akurat to jest kurwa spalona dziura, której nie możesz ani tolerować, ani łykać, nie? O, Dlatego lepiej siedzieć w takim świecie, jakim teraz siedzę, tutaj was poznaję, z ludźmi, z którymi możesz sobie popierdolić o wszystkim, co byś chciał i rano wstajesz, idziesz do pracy, sobie żyjesz jak chcesz i nikt nikomu ani pucha nie stroi, ani się nie obraża, a tym bardziej, że rano wstajesz następnego dnia gramy i znowu się śmiejemy z tego, cośmy wczoraj pierdolili. No. I czego tu więcej trzeba, nie? To jest coś wspaniałego dla mnie akurat, a tak to człowiek co? Pił, wyszedł, to teraz komu łeb wyjebał, to zaś kurwa do kryminału, zaś to sama i pierdolę, ile ty całe życie za kogoś kurwa siedzieć i tak ci kurwa nawet nogla nie przynieśli. Pierdolę ten świat. To jest a taki- gdzie tam? Się nie opłaca wcale. Tak. Nanek, co? ja Żebyśmy miałem w ogóle- zapłacili 10 milionów dolarów, to okej. Tak, To mogę tak. siedzieć. No. Ale bez rodziny, bo nawet jak siedzisz, a masz rodzinę, to jest chuj do dupy pierdolić, to nie. Lepiej. No, to na pewno, nie? Ale ja ci A powiem... to się czujesz jak na zielonej szkole, ale jak już masz rodzina... Pano jak na ten zielonej... wypadek jeszcze... Pano jak na zielonej szkole. Tutaj miałem, tutaj miałem taki wypadek w Niemczech z początku, ja tak 12 lat tu jestem, to tak jakieś może 10 lat temu, 10, nie, 8, bo 2 musiałem jeszcze No. siedzieć tutaj w Niemczech. To kurwa dwóch turasów i jeden Rusek bił takiego sąsiada, dziadka, nie? U mnie tam w bloku. No. Ja mieszkałem w Dortmundzie jeszcze, to tam wieżowcu tam bili go na windzie. I żona do mnie dzwoni, ja wparowałem, miałem jeszcze taki kurwa kij baseballowy w aucie, to wziąłem tego kija, tam biegłem do tej cholera, windy, najebałem tych pajaców tam, wiesz, tego dziadka uratowałem to, ładnie, pięknie. No. I kurwa, i co? 2 lata musiałem siedzieć, nie? Bo Niemcy powiedzieli, że wiesz, że kurwa w obronie stanąłem, okej, ten dziadek sam zeznawał, że ja mu pomogłem, prawie że mu życie uratowałem, powiedzmy. No. A sąd powiedział, że i tak muszę iść siedzieć, bo takie są przepisy. To powiem wam, że to były dla mnie najgorsze 2 lata, najcięższe mojego całego życia, a miałem w życiu jeszcze gorsze rzeczy przeżyte, jak wiesz, bez domu żyć, ujemuje, nie? No. I powiem wam, że jak masz rodzinę, masz córkę, czy syna, obojętnie, masz dziecko, masz kurwa psa, masz dla kogo żyć, to kryminał jest najgorszym królestwem, jakim może być, nie? Jak No ktoś na ciebie pewno, na czeka, pewno. Liczy na ciebie, a ty nie jesteś w stanie nic zrobić, nie? Nie jesteś w stanie Ale zapłacić mity nawet za mieszkanie, nie? Ja pierdolę, żeby żona i dzieci były, ja pierdolę. Ale to ci powiem, przejebano sprawa, kuźwa, niby wiesz, stawiłeś się za człowieka, kurde, i w ogóle No. idzie jeszcze No. tako, kurwa, No. pizda sędziewo, Tak. czy sędzino cię weźmie i jeszcze dopierdla. Sędzina, no. No, to lepiej rozumiesz, jakbyś klaskał No. brawa i patrzył, jak go zapierdolą. Tak, no lepiej jakbyś nasikał jeszcze na niego, No. no. Poczekał aż go zajebią, no. Tak mówisz. Bez kitu, no. To widzę, że ona jakieś korzenie ma polskie, nie? Ta cipa głupio. No. Nie, Niemcy, jeżeli chodzi o przepisy, to gorsi od Polaków, naprawdę, nie? Ale no bez przesady, Kurwa, kuźwa. Niemca nie przekupisz, kurwa, nie przekupisz chuja. Oj, dlatego ci SS-mani tacy dobrzy byli, rozumiesz? A, Bo no. chuja nastałował i tak chodził, nie? Polaka przekupisz. No. Słuchaj, no... A Niemcy Nie, ja ci powiem, każdego przekupisz, nawet Niemca, i no musisz dać No. odpowiednio cena albo wartość. No, Ale 200 są tu euro. naprawdę mentalitet mają taki zjebany, że oni wolą od razu, jak coś, kurwa, to jak u nas to było tak, leć po brata albo mamie powiedz. A tutaj to od razu, to tam kurwa, policja, pierw, sąd i dopiero później gadają. Wiesz, co chodzi? Także, No ale jak coś, to ja ściągam tego. Znaczy się instaluję The Division no, i No. sobie tego update'a ściągam, nie jakbyś chciał zagrać. czekaj. aha. Ja no Aha, obejrzę. też muszę sprawdzić update'a, bo go chyba... Ale jak... A, ja mam tutaj The Division. Czekaj, bo ja No mam... to wystarczy sprawdzić aktualizacja, nie? Czy jest
Narzędzia. No, Bo ja mam... tylko że aktualizacja ma 20, prawie 2 giga. O kurwa. No to też na No. pewno nie zagramy, no. Nie, ja już mam pobrane. No jeszcze sprawdza tego. Historia aktualizacji, nie? Wystarczy wejść. Mhm, no. Dobra. Musimy... W razie jakbyś chciał, to możemy sobie pograć. No. Zmiany... Czekajcie, bo odpalę to zobaczę sobie. Aha. Ja. A ja sobie no sprawdza, ciekawe jakby to wyglądało, jakby to miał tak. Jak? Aha. Może Biedronka blisko? Jo? Biedronka? No. No dość taka, co? Bo mają gry w przecenie. Sam ostatnio kupiłem. Obcego na przykład. Watch Dogs. Za 59. Za grę. Okej. A jeszcze jak Overwatcha macie, możemy pograć. Albo Ghost Recon Violence. Nie, u mnie okej. Nie muszę nic pobierać. Nie myślę, że to wszystko jest. Ja już nie grałem w niego na pierdolę, na rok. No ja jeszcze muszę ściągać... Gdzie to jest tu? 3 godziny. O ja pierdzielę. No. To i tak dobrze. Jak na 21 giga. No, no. No. Tutaj w tych Niemczech to taki mają ten internet, że kurwa jak tak ściągałem wczoraj powiedzmy tego Cola albo Assassina, to musiałem 2 dni ściągać. Kurwa. Całą noc i jeszcze z pracy przyszedł do dopiero po A to co ty masz za ten internet? 16 000, 160 tysięcy, nie? Szybkość taka. Niby. No ja wam powiem, że ja mam neta w To i Orange, tak, niestety. No. ale I mi taką grę, powiedzmy tam 20-30 giga no, ściąga około 5-6 godzin. Mm. dobrze, nie? I to jest to, że jeszcze mam limity, bo mam limit 150 giga. Jeśli to przekroczę, to mi zwalniają neta do 1 O. mega, nie? To jest ten ból właśnie. Tak. Aha. To i tak u ciebie to popatrz jaki kozak, nie? Że szybko chodzi, nie? No szybko chodzi, ale wiesz, jak ściągniesz za dużo, No. to od razu ci zmaleje. No, to też jest. No nie, tutaj u mnie to tam akurat no te 4,5 tak cały czas do 5,5 czasami 15 tych megabajt na nie? To ma na sekundę się to tam. To pobiera, ale więcej nie kuda. Nie udupia.
Jak Janek mówi, że 100 mega, chłopie, to ja mówię, musiałbym mieć ze 60 kabli, kurwa, żeby tak mieć taki internet pobierać, nie? Ja ostatnio No ja widziałem mam na live, przykład jak ktoś pobierał- internet według no. umowy to mam 300 mega pobieru i 30 mega wysyłki, nie? To jest, A, to dobrze. no to ja se mogę, Masakra. to ja se mogę legalnie, rozumiesz, To jest masakra, nie? no ja se mogę legalnie ten, czekaj, Kurwa, legalnie se to możesz mogę, 6 gier naraz pobierać, kurwa. Za to jutro będziemy mogli w tego The Division grać No. na koopach. no, ale znaczy ja ci powiem tak, jutro, czekaj, Jutro idę na urodziny o 15. Do wyziomka tam. Także chyba, że po południu, pod wieczór. no ja też tak za prędko nie będę. No. Ja też pod wieczór. No. 19, 20. A no, ale co chciałem się zapytać, a w razie W, bo to tam wiadomo, tu musisz dać zgodę, jeżeli tam nie byłoby nikogo, to może ten jeden tam przyjaciel ode mnie też z nami zagrać? Ja, Tego no nie ma Divisona? problemu, nie ma problemu, chłopie, No. lekko. Lekko, nie ma żadnego problemu. On się na pewno ucieszy, bo ja mówiłem wczoraj o to, że mówiłem, żeby to chyba zrobił, to mówił, że wiesz, mówiłem mu o tobie, No, że ty takim po naszemu i po swojemu, nie? no. On się cieszył, mówił to daj cynka, to kiedy będziecie w coś grać, to też sobie zagra. I tak, A, nie powiesz, że na streamie będzie, to będzie happy. Ja. No nie, on tam, wiesz, zaraz tam tak streamy, to wiesz, on tak nie jara jak bardziej patrzeć, nie? Albo kibicować, wiesz co chodzi? Albo No. pogadać się z tymi No. ludźmi, z którymi masz możliwość, jak teraz, wiesz. A lubię, to kurde, ja ci kogoś, powiem, kto to już sobie kurde, pogada, tam. ja takie coś na przykład jak płaczę, jak ktoś tam gro, na przykład Wiedźmina by było do mnie ciężko grać, ale jakby ktoś na przykład obok No. mnie grał, to ja, to kurczę. No. A, ci powiem, ta Wiedźmina to by ci nie było ciężko grać. No, ale to też długa gra, nie? Chuj, nie? No tak, 200 plus godzin. No. Black też widzę. Ale to ale jest historia taka zbiegany, zajebista, że No. godziny się nie liczą. Ja bym tego Ghost to bym spał normalnie. Jakbym mógł, to bym na cały czas oczy na zapałkach miał i tylko Ghost. Ale online, nie? Znaczy wiesz, wspólnie z kimś grać, bo samemu kompanię grać to po paru godzinach się nudzi, bo... Znaczy się koda, Bo tak? jesteś za inteligentny, tego nie, Ghost Recon. Builder. A, Wildlands. No, A to ja mam. no, to też jest dobre, też można było No. czasem kiedy, nie? Zrobimy prezent dla Nanka, Nankowi zakupimy taki prezencik. Ja tam A, tam przestań. stosownie. Nie, kurwa, nie to trzeba. przecież, chłopie, po to masz kurwa program, wiesz, żeby coś z tego też mieć, nie? A ty Nie trzeba. Wiesz, Nanek ci powiem, że ci co mają na przykład tam... komuś tą płytę czy pożyczyć nawet, kto będzie mógł też z tobą pograć, wiesz, to jest lepsza frajda dla mnie, jak komuś dam płytę i będzie mógł ze mną grać, niż jak będzie leżeć mi na półce i chuj, zaschnie, kurwa, wiesz, tupić to, nie? Dlatego z jednej strony żałuję na początku, bo zawsze inwestowałem w gry na koncie, a teraz tyle mam tych gier, jak sobie policzyłem, kurwa, żebym miał już tyle gier na półce, to byłoby fajnie, nie? To byś mógł powoli No. jakiś sklepik No. otworzyć, nie? A tu kurwa 240 gier ponad mamy, jeżeli chodzi o tych dwóch kontach. To kurwa, to tyle pieniędzy mówię. To teraz jedna gra gdzieś tam 7 dych, 5 dych licz nawet jedna, nie? 50 euro to Ale- kurwa. Ale to wiesz, to chociażby jak jakiś kumpel do ciebie przychodzi, patrzy, No, półka zajebana grami, mówi o kurwa stary, szacun. no. Dokładnie, tam ile płyt to ja mam może z 50, 30, nie wiem, 40. To i tak. Ja mam w pudełkowych i około 50. Dopiero. No. Chyba, że miałeś jeszcze ten, PS3, nie?
A, no PS3 jeszcze? A no, rzeczywiście też mogę, no bardzo, ale... No... Na PS3 mi się podobały ten Medal of Honor gry. O, to były zajebiste, no. No... Damian, jesteś tam? Ja jestem. Ja teraz A rozumiesz, co ty grasz? o ten CTE oglądam, wiesz? O, Ja pany zaraz wracam, idę do kibla, bo mnie Dobra. ciśnie. jo. No Maniek, to kurwa, widzisz, to ja już mam rozwiązanie, jak będziesz chciał tam się byś musiał sobie obejrzeć mnie chyba na YouTube, jak żeś jeszcze w tą grę nie grał, jaka to gra, czy to w ogóle jest twój smak, nie? Nie Ale- będziesz się ale co? narzucał. Ten Ghost Recon też kiedyś, nie? No. Można też na święta, czy kiedy tam A, chcesz coś przestań. Nie trzeba. pograć, nie? Nie, wiesz, tam nie chcę, jest aż głupio, nie chcę tam kogoś naciągać na koszty. A Sesji, sentry kit is kurwa, available near your to location. jakie koszty, nie? Return to the Dalej, combat to area. nie ma żadnych kosztów, jak... To jest tak, ja ci powiem, jak coś mówi komuś coś, jeżeli ktoś jest normalny i mówi weź to, albo weź to ten, to chyba, to kurwa, to wiesz jak to było u nas. Na Śląsku jak bier, póki kurwa dają, bo jak ciupią to wydupiej. To jest coś, nie? No, No. ale nie, ja jest taki wiesz. Ja mówię, jaki ty jesteś. Dlatego właśnie, że wiem, jaki ty jesteś, na tyle, na ile cię znam i widzę cię i słyszę i to wiem, że taki człowiek na pewno zasługuje na takie coś, tak bo to kurwa frajer, ja dzisiaj z tym właśnie Alkiem gadałem o tobie w pracy. No, Mówię, kurwa, normalnie chłopaczyna, nie? Mówię, kurwa, kupię to taki tam monitor, że ja tam wyjebany mam, nie? Że tak sobie kupię, tak muszę ja, sobie kupić no ale nowy, wiesz, nie? ja Bo ci to powiem, nowe. kurde, to jest wiesz. Kurwa, takiemu chłopakowi dać kurwa ten, jak wiem, że to start i mu się to przydał kurwa ten, to się kurwa, Alek mówi, no kurwa chłopie, jasne. A ja mówię, to weź mi też coś daj kurwa temu wiślemy. A Alek mówi tak, no ty chuju, ty masz wszystko kurwa, a ja nie mam nic sobie, że chcesz ode mnie, no to wygląda jak niego to, a to dla jajka, nie? Gotowe. Nie ma problemu. Ale rzeczy są martwe, to takie coś, to wiesz, ty się rozwijasz, ty potrzebujesz kurwa. Ale Teraz no, wiesz, aż nie? tak wiesz. Bez przesady, nie? Bo no, kurde mi jest. Jak żeś to mi napisał tam na czacie, mi aż było głupio, nie? No kurde, No. przecież to jest taka, wiesz, do mnie poważna sprawa, nie? Tam wiesz, tam jest do mnie menu jak ktoś na przykład tam 3 złote donacja pośle, nie? Rozna kiedy, wiesz jako. No, Tam jaki komentarz No. tyż se do i ten, nie? no. No, A jak... to jest. Ja uważam, że takie coś. Ja się cieszę, że mogę to tobie dać i że. Kurwa, przecież ja nie jestem na z pierwszej łapanki, nie? Beret zryty też nie mogę, wiem komu co daje, nie mogę kto jakim człowiekiem jest. Także nie powinieneś się krępować. A głupio się czuć można raz, kurwa, później to już wiesz. Jak się roz, kurwa, coś dobypił, że ci będę się całe życie, tak jak było żół, nie? Było mi poszło, nie? Wiesz o co chodzi. Ale wszystko było. Pakujemy ci paczkę, że cię dobrze, no. I ten temat kończymy, bo to tam... Dobra. Szkoda, To ja na tyle ino szkoda powiem, nauki. że bardzo dziękuję i... Nie ma za co, przyjacielu. To jest wszystko okej. Ty mi gadałeś o jakichś autach, nie zapomnij, że ją pobrać z tego. Drive Club. Da szukać. Dobra. Stację gry zakupione. No to mogę wpić. Zobacz sobie, jak będziesz miał czas na tym YouTube,
ten filmik tam, co wstawiłem o tym Gamescomie, nie? Jak No. byłem z tym, no to tam będzie ten Arek i Jacek, to tak w trójkę. My to tak cały czas tylko w trójkę się trzymamy i gramy jak coś, nie? Bo to wiesz. Każdy się wstydził zawsze z kimś pogadać, oprócz mnie. Ja to taką mam mordę niewyparzoną, bo im to zawsze całe życie kurwa nie idź na lewa, bo ci zaraz pocisną, będziesz się wkurwiał, będziesz musiał ty z ręką mu ścisnąć. No ja to pierdolę, opie. Kurwa, godo z kimś kurwa normalnie, no to przecież kopie. No I jasne. normalnie też grosz, nie? Toć. A to oni po polsku gadają czy po niemiecku? Ja. Po polsku, bo ten, Aha. ten jeden jest z Warszawy, Warszawiok, nie? A ten drugi jest ode mnie też z miasta, nie? Ale on tak nie, czyli on też tak nie godą perfektnie po naszym, No, ale no. Arek tak już wtedy, tak na blokach cały czas mieszkał, to i tam normalnie mówi, nie? Mm. Normalnie, no godą, mówi. Ciupie, kurwa. Ale jest w porządku, to taki serdeczny przyjaciel, go znam od lat. Ściągłem go tutaj już chyba drugi rok, teraz to już mieszka w Niemczech. W Polsce to też tam pracował w jakiejś tam niemieckiej firmie niby czy coś. No ale chuj tam, co tam, jego baba zarabiała 1000, on 2000, A. 2500, a to wiesz jak to kredyt mieli. No. Całe życie tylko kurwa wegetacja, robisz i chuja możnie. Mówi to kurwa, to potem dawaj do mnie, że pomogę ci załatwię, że będziesz robił tutaj na stałe, zobaczysz, przyjedziesz na miesiąc, dwa, porobisz sam. Będziesz widział, że ci się tu podoba mieszkanie, co załatwimy dla ciebie. Ściągniesz żona, dzieci i żyjesz, wegetujesz, nie? No. I dupczyć to, nie tak. Język ci nie jest potrzebny, bo jeżeli ja raz, że umiem dobrze, dwa, że w tej firmie, gdzie ja pracują też Polacy i też dużo polskich ludzi jest przyjętych, ale oni mieszkają tam, nie? No, a no. ten Niemiec, co ta firma ma, to po prostu jest taki, to jest przyjaciel mojego teścia znowu i to wiesz tak, ja tak w prawie rączki tam, że się nie? I to tak, że tam spokojnie wszystko jest, nie? Taki szczery ten Niemiec, nie? Patrzy bardziej jak na rodzinę, że ktoś jak przyjedzie, to widzi, chce zostać, chce żyć, normalnie robić, to i da się też zarobić, nie? No co tutaj dalej, kurwa? W Polsce to ja ci mówię, no, moja przyszłość byłaby chujowa. To wolałem wyjechać za granicę, gdzieś w świat, postarać się jakoś, kurwa, żeby to życie było lepsze. I nie jest najlepsze, nie jest bogate, bo bogaty nie jestem, ale przynajmniej mam to, co kurwa za dziecka nie miałem i to jest najważniejsze. No to ci powiem, to jest właśnie to, no. Wróciłem. A na co Dobra. to? Nie mogłem tego znaleźć. Słuchaj to, idę do kibla No. się wysikać. Matka była po mnie, ja wychodzę z kibla, matka do niej mówi: ty, a ty jeszcze nie śpisz? A ja do niej mówię: zryb nie śpi, zryb czuwa. No. Dobre. Dobre to było, no. Bez kitu, bo to po paru minutach czy ten dojdzie do ciebie, że co? Co? To przecież nocy dzwoni, kurwa. No. Nie? Że ktoś No, ja śpi tak normalnie. No. Dobre Ja to tak było. za 2 godziny do roboty idę, nie? No, wiesz, Ale jak masz taką luźna robota, to jest pół biedy, nie? no. Bez teraz. Ale wiesz, tak po 8 piwach, no tak średnio bym powiedział. Mhm. Czekaj, co by my mogli jeszcze zagrać, panowie? Czekaj, oj, no wleza na biblioteka. Jaka ona jest. Ja też wejdę. Chodźcie w Jazz Dance zagramy, kurwa. No to zakupione by było najlepiej obejrzeć. Ej, dalej. No. Chodź Jazz Dance włączymy, Jazz Dance. Jazz Dance, nie mu O właśnie. Boże. Czekaj, co tu mam takiego? Ale to chyba tego, kamerkę musisz mieć chyba, nie? Ja. No, tam. No. Rybki mogę wyłowić.
Co tu mam? Killing Flora to musiał ściągnąć. A TS też muszę pobrać. Chcę przy okazji... O kurde, zaś mi... Overwatch to mam. No Nek, a ty masz tego? Little Big Planet? Trójkę? No, mam. Co w plusie było? Czekaj. Moment. Ajajaj. To po tym, po The Division jakbyśmy ten skończyli grać. No. Little Big Planet trójkę. Okej. O. Teraz. Co mam jeszcze? Rainbow Six, ja też musiał ściągnąć. Update'a. No. No, Rainbow Six też, kurde, zawsze chciałem tego online zagrać. To jest fajne, ale jak grasz w tym, w ekipie, Dobra, ja kończę, bo to samemu już- to z randomami No to nie, nie dobra, bardzo. Prawie 2 zapomnij. godziny. To nic tu nie pójdzie, Trzymajcie bo nie się, masz jest tam szans. jeszcze z Tam obcami, musisz pogodą. korporację. Na razie. Musisz jakoś Trzymajcie się. takiego, samemu nic nie zrobisz, jak tu trzech innych, kurwa, którzy z tobą nie gadają, robią co innego.